Sengaq napi pengendikan Deside Nabi, "Man salaka thariqan ilal ilmi, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sai-sai pemesang naen, sai-sai ndeq nabot berangkat juk majelis ilmu, majelis taklim, maka dengan seno basen Deside Nabi, "Sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Maka Deside Allah Taala yan peringan, yan pebecak, yan pemudah urusan pelungguh sami untuk masuk ke surga. Surga jannatun na'im yang penuh dengan kenikmatan. Sai ndeq mele tame surga? Andai teketuan seluruh manusia salaq araq leq bawon dunia niki mele tame surga, pasti naq bejawab kena mele. Walaupun dengan kafir mau masuk surga ni, kena dengan Kristen, Hindu, Buddha niki, "Mau, saya juga mau masuk surga, saya juga akan masuk surga." Ni nggih. Nika jawaban sai saq ndeq mele. Nah, jari dengan saq peringanan langkah kaki juk majelis ilmu, maka yan tepemudah siq Allah Taala ya tame surga, ibu-ibu tiang yang dewek muliakan. Niki nggih. Inggih, pengendikan Deside Nabi terkait tadi tiang ucapan salam tiang. Pengendikan Deside Nabi, "Khamsun min haqqil muslim 'alal muslim." Niki nggih, lima kewajiban dengan Islam juk sesama Islam. Saq pertama, raddut tahiyyah, menjawab salam. Nah, alhamdulillah, tiang tadi sampun lepas salam juk pelungguh sami, dan alhamdulillah, pelungguh menjawab salam tiang. Santer beleq pahale dengan jawab salam maupun lepas salam. Laguq dengan lepas salam, tiang lepas salam sunah, mauq pahale niki nggih. Lamun pelungguh wajib, pade tet mauq pahale, laguq pelungguh wajib jawab salam. Laguq andai naraq bejawab sekeq due, gugur kewajiban saq lain. Ndeq saq selapuq hak wajib ain niki wajib kifayah. Niki saq pertama, raddut tahiyyah, menjawab salam. Yang kedua, wa ijabatud da'wah, memenuhi undangan. Yang lebih utama niki undangan walimatul urus niki nggih. Niki kanda Tuan Guru, beliau dulu sewaktu di KUA sering nggih pindah dari satu tempat ke tempat, luar biasa. Beliau niki nggih pire pahale, pire lengkaq lumbar nggih, lalu kawin dengan pehalalan, dengan haram menjadi halal, niki luar biasa pahalanya niki nggih. Itu yang kedua, yaitu wa ijabatud da'wah, memenuhi undangan untuk walimatul urus niki nggih. Beliau tukang kawin niki nggih. Nah, saq ketiga, wa syuhudul janazah, yaitu syuhudu ini niki jamak kadun nggih, jamak niki. Jadi pertama memandikan mayit, saq kedua niki mengkafani mayit, baru mengantarkan mayit atau memakamkan mayit ke tempat pemakaman. Syuhudul janazah niki kewajiban orang Islam kepada orang Islam. Saq ketelu niki. Keempat, wa iyadatul marid, menjenguk orang sakit. Lamun araq dengan sakit, keluarga, lebih-lebih semeton jarit, niki nggih kadang jarit, saq araq leq gubuk misal, khususnya tetangga 40 jok kanan, 40 jok kiri, 40 jok muri julu niki nggih, aran tetangga niki nggih, leq gubuk tiang pelungguh sami. Lamun araq sakit, silaq jaq bareng-bareng untuk meringankan langkah kaki, untuk menjenguk. Mana-mana teliti seberaq doa, seberaq berantak niki jenguk nggih. Nah, niki. Nah, niki nggih, mudah-mudahan saya keamalan laguq jarang badeq niki nggih, lalu jenguk orang sakit, semel ndeq naraq yaq jauq lawan niki nggih, tangan kosong, napi ndeq mai idap. Laguq sebenar saq paling utama membutuhan niki doa, lalu doa, saling doa niki nggih. Niki yang keempat. Saq kelima, wa tasmitul atis idza hamidallah, mendoakan sesama kaum muslimin yang bersin. Lamun araq semeton pade Islam kebansin, niki nggih, mudoa, yarhamukallah, ni doa nggih, adim terahmati bai siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun mame yarhamuka, nggih, mun nine yarhamuki. Anden mame kebansin, yarhamukallah. Lamun nine, yarhamukillah. Karing gentin baris atas jok baris bawah. Lamun dengan mame, atas baris. Lamun dengan nine, bawah. Sengaq dengan mame leq bawaq jari pemimpin, dengan nine leq bawaq jari tepimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki menjadi pemimpin kepada perempuan. Nah, maraq niki nggih. Jadi wa tasymitul atis idza hamidallah, mendoakan sesama Islam yang bersin kebansing. Saling doa, silaq beleq pahala niki. Inggih ibu-ibu tiang yang dewek muliakan, jamaah pengajian Majelis Taklim Raudhatul Jannah, lingkungan Mendo, Kelurahan Renteng yang dewek muliakan. Kelurahan Renteng niki berdekatan dait Kelurahan Reneng, nggih, serumpun. Anden care anu nggih, care negara Indonesia kance Malaysia, negara tetangga, negara jiran isiq niki nggih, serumpun. Nah, jari entare Leneng dait Renteng niki negara tetangga. Nah, niki tiang Kelurahan Leneng, niki termasuk Kelurahan Renteng. Inggih, saq tiang ingin sampaikan pada kesempatan niki adalah mengenai kehidupan tiang pelungguh sami. Nggih, kehidupan-kehidupan yang kita jalani. Saq pertame, kehidupan tiang pelungguh sami saq ie jalani niki, dan pertama niki sudah lewat niki nggih. Lamun bije-bije saq ngaji leq diniyah nike, madrasah niki joring, ngaji nahwu nike araq aran fi'il madi, pegawean saq wah tegawe. Nah, araq aran fi'il mudhari', pegawean saq sedang atau dikin tegawe atau yaq tegawe. Nah, niki nggih, lamun fi'il amar, diminta, perintah, kerjakan, gawe. Nah, maraq niki. Nah, jari yang telah lalu niki namanya madi, yang telah lalu. Yang telah lalu kehidupan tiang pelungguh sami ketika tiang pelungguh masih berada di dalam janin perut ibu tiang pelungguh sami. Kita semua pernah berada di rahim ibu-ibu kita. Mun tiang yaq ingetan diri tiang sendiri lebih-lebih, nggih, dan kita semua, bahwa tiang pelungguh sami wah berjanji kance Deside Allah Taala laeq zaman azali nike, nggih, ndeq tao lupaq nike, ndeq taq, ye suruh tiang ingetan mangkin. Sering kita diingatkan oleh Allah di dalam Al-Quran, lalu kadang lupaq niki, nggih. Abadiah keceritaan di dalam Quran. Janji tiang pelungguh sami jok Deside Allah Taala. Napi janji niki diceritakan di dalam Al-Quran. Al-Quran, Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Alastu birabbikum?" Nah, niki manik Deside Allah Taala. Panjak, manik Deside Allah Taala, waktu tiang pelungguh sami leq tiang inaq rahim nike nggih, ndeqman tetiupan roh, ndeqman tetiupan roh. Jarin 40 jelo leq dalam tiang inaq, tiang pelungguh sami berupa nutfah. Niki nggih, nutfah leq Al-Quran kejelasan. Nutfah niki air, yaitu air sperma inaq dait amaq niki nggih 40 hari. Kemudian 40 hari kedua berupa alaqah, yaitu darah, masih berupa darah. Nah, 40 hari berikutnya mudghah, segumpal daging, wah jari daging. Laguq ndeqman tetiupan roh, ndeqman araq nyawe, nike nggih, yaq jari tiang pelungguh sami niki. Nah, teketuan tiang pelungguh sami siq Deside Allah Taala, "Alastu birabbikum?" Panjak. Percaye kamu aku Tuhan, aku saq berhak wajib pensembah, manik Deside Allah Taala. Ape kamu ni yang beriman jok aku? Manik Deside Allah Taala. Muq napi jawaban tiang pelungguh sami? Tiang pelungguh sami bejawab, "Qalu bala syahidna." Merang Deside Allah. Manik, iye basen tiang pelungguh sami, merang Deside Allah Taala. Tiang percaye, tiang yakin, tiang beriman jok pelungguh sami. Syahidna, kata syahida niki, nggih, leq bahasa Arab, niki syahida keartian bersaksi, berjanji, bersumpah. Wah laeq bersaksi, berjanji, muq bersumpah jok Deside Allah Taala bahwa tiang pelungguh sami setuwi jati yaq patiq perentah Deside Allah Taala ketike lemaq wah kelahiran jok bau dunie. Nah, niki janji tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Taala. Muq niki yaq ingetan janji kita semua niki nggih. Enggak wah lupaq wah niki janji jok Deside Allah Taala. Sengaq ndeq tao laeq zaman azali, ndeqman tetiupan roh, ndeq berjanji. Merang Deside Allah Taala, kaji beriman, percaye, yaq sembah pelungguh doang jari Tuhan. La ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Ndeq naraq sesembahan saq wajib, berhak, pantes untuk disembah melainkan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ie suruq la ilaha illallah. La niki teparan aran napi, mentiadakan, mentiadakan Tuhan, illallah, illa isbat, isbat maksud menetapkan, mentiadakan Tuhan kecuali Allah, menetapkan hanya Allah sebagai Tuhan yang Maha Esa, Maha Tunggal. Nah, niki nggih. Nah, niki janji tiang pelungguh sami waktu saq eleq dalem rahim ibu bapak, rahim ibu tiang pelungguh sami niki nggih. Kemudian kita lanjutkan niki nggih, setelah berjanji nike, ketiupan tiang pelungguh sami roh eleq janin nike saq jari bayi mu bernyawa niki nggih. Setelah nike umur 9 bulan atau kurang 9 bulan, tiang pelungguh sami tebijaq lahir jok baun dunia niki kehidupan saq pertama niki nggih, di alam rahim niki nggih. Saq kedue alam dunia. Nah, terkait hal niki, nggih, jari Deside Allah Taala niki ulama menjelaskan tugas misi tiang pelungguh sami tepiaq eleq baun dunia niki napi sebenar misi tugas tepiaq siq Allah Taala. Ndeq dapet tepiaq tebijian kelahiran di baun dunia untuk menjadi manusia atau untuk menjadi manusia yang tidak ada tugas kewajiban, laguq bedoe tugas, araq misi. Misi niki tugas, fungsi, napi tanggung jawab tiang gawe eleq baun dunia. Saq pertame, tugas tiang pelungguh sami eleq baun dunia, ulama menjelaskan, yaitu sebagaimana firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Manik Deside Allah Taala, "Aku ndeq tiaq ciptaan jin dait manusia kecuali hanya untuk menyembah, mengabdi, beribadah kepadaku," manik Deside Allah Taala. Niki tugas misi utama tiang pelungguh sami tepiaq siq Deside Allah Taala eleq baun dunia. Niki tugas pertama. Ndeq dapet lalo ngeleneng ngelamang, leboyaq kesenengan dan sebagainya. Terus ndeq naraq tugas atau kewajiban, ndeq niki nggih. Jari tugas pertama hanya untuk mengabdi, menyembah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin pertanyaan, berembe araq firman Deside Allah Taala, ayat Deside Allah Taala dalam Al-Quran saq berbunyi, "Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Dan ingatlah, kejarlah, carilah kesenanganmu untuk akhiratmu. Nggih, pete kesenengan lemaq to akhirat. Niki nggih, wala tansa, muq dende lupaq. Nggih, nasibaka, bagian atau kesenanganmu, minad dunya, daripada dunia. Suruq masih boyaq kesenangan dunia. Laguq napi maksud kesenangan dunia saq temaksud niki? Ulama menjelaskan, di sini ada huruf min, min lit tab'id. Yo, nin teparan niki lamun bije-bije saq berajar nahu niki min lit tab'id, artinya sedikit saja. Sekediq pule naraq, pule naraq tepete dunia, pule naraq sekedar jari sangu amal ibadah, jari sekedar sangu untuk pesekolah bije jari, ande tebedoe bale, mobil, tanaq sekedar araq kebutuhan, sesuai untuk kebutuhan. Ndeq dapet tesuruq piaq bale bertingkat-tingkat, to tem bedoe bale, to tem bedoe bale, to tem bedoe tanaq, to tem bedoe tanaq, kemudian to tem bedoe kepeng, benar, bedegdaq, niki nggih, ndeq maraq nike. Laguq ndeq tebalaq masih niki, ndeq tebalaq jari dengan sugih, sageq, kaye raye, miliarder, niki ndeq tebalaq. Laguq araq sekeq, niki nggih syaratan. Napi syaratan? Aden harte bende saq lueq niki, aden leq ime tekoloq, ndeq oloq leq angen. Lamun toloq leq angen, jawai digamaq. Nggih, pasti selapuq toloq leq angen niki telang kepeng 1000, kelelah terangen 1000, 5000 atau Honda, kuwi digamaq. Peneng piut pikiran niki nggih. Nah, nike jari tesuruq pete harte bende dunia, laguq sekedar untuk kebutuhan hidup, nggih, untuk sangu, napi aran sangu jari ibadah niki nggih, untuk anak jari bai baloq, untuk sekolah dan sebagainya niki nggih. Enggak lain niki araq aran sahabat Abdurrahman bin Auf. Tebeng harte bende siq Deside Allah Taala lueq gati, miliarder niki ibu-ibu. Tebeng harte bende laguq mun sedekahan harte bende siq Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi niki nggih, mun sembih sedekahan, Mun sembe sedekah isin bantu Rasulullah perjuangan agama Islam, isin bantu dengan miskin, bantu dengan sakit, bantu anak yatim, fakir miskin, pembangunan majelis taklim, masjid, macam maraq nike nggih. Anden cara mangkin, ya sin bantu laguq Allah Taala nike ndeqn tindoq, ndeqn maraq tiang pelungguh tindoq tedem, tebales dua kali lipat niki nggih, semiliar mun sedekah, tebales siq Deside Allah Taala setriliun niki nggih. Dan ini adalah janji Allah di dalam Al-Quran, berjanji Allah Taala di dalam Quran. Napi janji? Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dengan saq sedekah harta benda di jalan Allah untuk membantu perjuangan agama, untuk membantu majelis taklim, misalnya bulan 5.000, 10.000 nike nggih, yang tebales siq Deside Allah Taala yang becabang saq sekeq nike, saq sedekah nike jari pituq. Nah, pituq cabang, masing-masing cabang niki bebuah 100 biji, 100 buah, 100 jari buah saq sekeq cabang, kali pituq cabang, 700 buah. Nah, niki balasan Allah Taala. Dan ini pasti Al-Quran yang berjanji, Allah yang berjanji di dalam Al-Quran, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala ndeq ningkar janji, ndeq maraq tiang pelungguh sami. Ini tingkar janji nggih. Nah, lamun Allah Taala wah pasti mutlak niki nggih. Nah, beda dari dunia, matematika dunia, ande bersedekah 10.000, telang wah 10.000, ande bebeng 10.000, telang wah 10.000. Niki matematika dunia, laguq lamun matematika akhirat, 10.000 mun sedekah, teromboq teganti dua kali, pire kali lipat isiq Deside Allah Taala. Nah, maraq niki kisah sahabat Abdurrahman bin Auf niki sedekah harta benda laguq tebales sere. Beromboq harta benda sere sugih, malik kan sembe, malik sere sugih, sere teromboq, sanggup siq Deside Allah Taala. Sampai berdoa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, "Ya Allah, adeq jari dengan miskin ya, saya niki nggih, lamun den ini sere sugih niki." Itu kelebihan sodakoh. Karena Nabi pengendikan, "Ma taqaddamta maluka ma taqaddamta, wa malu ghairuka ma ta'akhkharta." Harta bendamu adalah apa yang kau sedekahkan di jalan Allah. Ya aran harta benda tiang pelungguh sami, napi saq mut sedekahan, mut infakan fi sabilillah, misal untuk memberi istri nafkah, untuk memberikan anak jari bija jari bebaloq sangon lalo sekolah, misal untuk membantu pengajian majelis taklim, membantu madrasah, musala, masjid, atau membantu dengan sakit, membantu fakir miskin, sedekah anak yatim, ya nike, ya teparan aran sodakoh nike nggih, sodakoh jariah niki amal saq ya pasti bait dan ngelek nike nggih, pasti bait dan sampai tekubur lemaq ngelek ini putus-putus sampai jelo kiamat. Ya saq pengendikan Nabi niki nggih, telu. Ndeq ini putus niki termasuk sedekah jariah ngelek sampai tekubur nah nike. Nah, terkait hal niki, kemudian kita lanjutkan niki tugas fungsi utama tepiaq siq Deside Allah Taala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saq kedue, tugas fungsi tiang pelungguh sami tepiaq siq Deside Allah Taala leq bawon dunie, misi tugas niki, Allah Taala berfirman di dalam Al-Quran, "Walaqad auhayna," wahai Muhammad, kekasihku, kata Allah di dalam Al-Quran, "Sesungguhnya Aku telah mewahyukan kepada nabi-nabi sebelum engkau, yaitu an aqimuddin, untuk menegakkan agama di muka bumi." Ada tegakan agama. Berembe cara tegakan agama? Salah satunya maraq saq semangkin niki tiang pelungguh sami mengikuti, menghadiri majelis taklim, majelis taklim Raudatul Jannah niki. Saq kedue, lalo hamame sembahyang berjamaah jok masjid atau musala, atau paling tidak bersama istri di rumah, atau saling, apa namanya, saling bantu membantu. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong menolong di dalam kebaikan, maraq niki, tapi jangan saling tolong menolong di dalam kejahatan. Nah, maraq niki nggih. Kemudian yang ketiga, tugas fungsi misi tiang pelungguh sami, tepiaq keciptaan irup leq bawon dunie niki. Yang ketiga adalah firman Allah Subhanahu wa Taala yang menyatakan di dalam Al-Quran, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kamu ya piaq manusia yang jari wakil keleq bawon dunie. Adeq pade tebaran kebaikan, saling senyum, saling sapa, saling kasih sayang sesamamu. Dendeq saling besiaq, dendeq saling berpecah belah. Nah, jadi harus bersatu padu, jangan menebar permusuhan. Mari saling mengajak di dalam kebaikan, jangan saling mengajak atau membantu di dalam perbuatan dosa. Nah, nike tugas utama tiang pelungguh sami teciptaan siq Deside Allah Taala araq telu. Nah, niki kehidupan pertama, kembali ke kehidupan tiang pelungguh sami. Saq pertama, tepiaq nike nggih kehidupan saq mut jalani nike leq rahim baruq nike. Kemudian yang kedua, kehidupan yang tiang pelungguh sami jalani adalah kehidupan di dunia niki. Nah, lamun leq dunia niki jaq agak luas sekediq nggih, tenang, tandur. Maka sugul leq dalem tian inaq pengengat tet luas niki nggih. Putu timuq, putu daye, maraq unin pepatah mangkin, dunia tidak selebar daun kelor, unin niki nggih, siq luas gumi. Lain jari dalem tian inaq, pula tau ketik sekediq peteng bongan nike nggih. Nah, mangkin leq bau dunia agak luas, mbe-mbe mele laiq, jok putun dunia, bau kadu pesawat terbang, sejam, 2 jam, nyampe ya niki nggih. Nah, jari leq bau dunia niki, tiang pelungguh sami niki untuk mencari bekal untuk mati, untuk akhirat nanti. Karena kita hidup di dunia ini adalah untuk sedang Nabi, pengendikan Deside Nabi, maraq kayun dengan saq lalo musafir, tiang pelungguh sami irup leq bau dunia niki nggih. Dengan musafir nike pelungguh sami wikan pasti butuhan bekal, sangu saq lueq. Dari semakin panjang perjalanan, aden saq semakin lueq sangu aiq tiap jauh. Nah, maraq nike. Jari, mari kita bersama-sama mengingatkan diri tiang sendiri dan kita semua untuk pete sangu aiq saq lueq-lueq jari sangu. Sengaq niki nggih, araq sopoq cerite, sopoq kisah lain niki nggih. Sopoq cerite, sopoq kisah, araq sopoq raje, perentahan prajurit, dan araq telu prajurit mun perentah. "Eh, prajurit saq telu ni laiq kamu," basen raje niki. "Nani aku lalo berburu jok hutan, ya lalo boyaq mayung, lalo boyaq napi lah niki nggih berburu. Muq nani kamu saq telu lalo jok kebun istane, baungan pohon-pohon buaq-buaq saq araq leq kebun istane. Jauq karung pade sekeq-keq," ye unin, ye base raje. Oke, isi niki, prajurit niki berangkat jok kebun. Masing-masing jauq sekeq karung. Nah, saq sekeq niki napi isi? Oh, ni perentah-perentah raje. Ngengat, ndeq ngengat raje, laguq tetep harus taat jok perentah raje. Maet, lalo taek jok lolon buah-buahan, duren, bulu-buluan, apel, anggur, bi, tesempelot karung, masak-masak, mai-mai nike. Penoq karung mun taliq ye. Saq kedue, prajurit saq kedue, napi uni nike? Oh, ni perentah raje. Laguq, ndeq mungkin raje yaq kelor buah-buahan ni. Sengaq anok tu doang tu dalem istane murun ape mele ndeqn bih-bih, sepiring doang ndeqn bih-bih. Jari ape anak lueq lalo? Aroh, baungan bae maiq kule kepati-pati gitu. Ni, niki nggih. Mun bau saq katak-katak, araq saq masak sekeq due, 10 wale lo baun masak katak tetamaq doang dalem karung niki. Nah, saq ketelu, prajurit saq ketelu, napi uni nike? Ah, raje ni jaq. Kule nyuruq-nyuruq doang. Tenara lelah ni niki nggih. Maeh, pasti juaq ndeq naq kelor, ndeq naq daraq, ndeq naq naon endah, ndeq naq taon karung ni. Paling aku tesurukaken ni. Dan sebagainya kan. Ah, mun anu, mun isi hasil ape tentaek jok lolon kayu nike nggih, jok lolon buah-buahan nike, mun boyaq saq geriq-geriq nike, maraqan pao misal, napi pokon, duren, apel, napi saq geriq-geriq, luas-luas nike mun tamaq dalem karung, pokon saq penoq karung, penoq karung isi side-side luas-luas nike. Nah, setelah nike menghadap telu prajurit niki jok raje. "Ya raja," isi niki, "sampun tiang gaweq napi saq mun tugasang siq pelungguh." "Oh, bagus. Nani aku berangkat lalo berburu jok kebun," isi raje. "Mun nani tame setelun jok kamar masing-masing," isi raje. Tamaq jok kamar masing-masing, tesuruq tame. Muq anu karung saq mun misiq tie, tamaq jok kamar, ye jari sangun selame aku lalo berburu, ye base raje. Aneh-aneh, mate koq nani unin saq jadik baruq nike, tamaq napi aran bebuah bansu orok nike nggih. Telenteng eleq duah, jauq kuncin siq raje. Muter sejelo lah, anu nike, maiq-maiq buah-buahan nike jaq seneng, selo, tenang-tenang saja nike nggih. Selo bagus penedam, ngarang maiq-maiq sangu aiq. Saq kedue niki begaq kecewe sekediq. Nah, nyesel disiq saq masak-masak baruq niki nggih. Araq kata-kata bih masak karing kata, kata menoyong araq idap ngelet-ngelet tiang. Nah, niki nggih. Saq ketelu paling sengsare, aneh-aneh mate kok nani niki. Mun demak keno wah sede, mun demak keno loaq, mun demak ape kaken imbak mate aneh kaken bemah koyangan, mana yang ngayang niki berot nonot niki nggih. Nah, itu dengan. Nah, niki perumpamaan tiang pelungguh saq irup leq bawon dunie. Jari ye petan diet niki nggih, ndeq taq untuk dengan tiang yaq gawe solah, ndeq pelungguh yaq lain, tiang gawe lengeq, ndeq pelungguh, tapi akan kembali ke diri sendiri. Ye manik Deside Allah Taala di dalam Al-Quran, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Jika kalian berbuat baik, maka kebaikan itu akan kembali ke diri kalian. Sebaliknya, jika kalian berbuat jahat, kejahatan, keburukan itu akan kembali ke diri kalian. Ndeq Allah Taala yaq untung, ande taq tiang pelungguh sami rajin pacu pecek, ndeq pacu, pacu pecek, rombos si pecek, ndeq naq untung Deside Allah Taala, ndeq naraq keuntungan secolet-colet Deside Allah Taala. Ande taq bawon dunie niki selapuq makhluk pacu pecek taat ibadah, ndeq naraq gawe dose setolang-tolang sembah Deside Allah Taala, ndeq yaq berombol ruan kemuliaan Deside Allah Taala, ndeq yaq berombol ruan ketinggian derajat Deside Allah Taala, ndeq naq sere sempurne Deside Allah Taala, sengaq Deside Allah Taala wah maha sempurna. Maha niki je wah paling atas, ndeq naraq atasan malik nggih, wah maha sempurne, wah paling sugih, ndeq naraq sinaq kekurangan sekediq-kediq. Napi saq Allah Taala ye piaq selapuq kesenengan, kesusahan Allah Taala piaq. Jari ndeq naraq sedikit pun pengaruh jok Deside Allah Taala. Sebalik, ande seluruh makhluk sedunie ndeq naraq pacu, wah jadek wah bilang jelo gawe dose, gawe maksiat, ndeq naraq beriman jok Deside Allah Taala, ndeq yaq berkurang sekediq-kediq, secolet-colet, ndeq naraq tenenguet sekediq-kediq kemuliaan, kesempurnaan Deside Allah Taala. Niki te beretikad jok Deside Allah Taala, niki akidah. Wajib kita beretikad seperti itu, bahwa Allah adalah maha sempurna, maha segala-galanya. Kemudian kehidupan yang ketiga yang akan tiang pelungguh sami jalani adalah kehidupan di alam barzah. Maraq basen Abah Tuan Guru Ijazi, taq sering sampean eleq kubur niki nggih, eleq takziah beliau, "Awwalu manzilin min manazilil akhirah." Niki pengendikan Deside Nabi. Jadi kubur niki merupakan awal daripada kehidupan akhirat. Tetu niki nggih. Sengaq Nabi bemanik, bebase pengendikan leq hadis saq lain, "Ma ra'aitu manzaran qad afza minal qabr, faman naja minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu aisar." Nah, niki nggih. Jadi, "Ma ra'aitu manzaran," aku ndeq kuah engat, basen Deside Nabi. Ndeq kuah engat pemandangan saq paling serem, paling luar biase ngeri, basen Deside Nabi, kecuali alam kubur. "Ma ra'aitu manzaran," pemandangan alam kubur. "Faman naja minhu fama ba'dahu aisar." Sai-sai selamat selolo leq dalem kubur, anes terus ini selamat wah sampai akhirat. Lemaq telu perjalanan akhirat sangat panjang. Sampai akhirat selamat wah, insyaallah yang jari penghuni surga. Nah, niki mudah-mudahan niki, amin ya rabbal alamin. Kemudian, "Wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Sai-sai ndeq selamat dari alam kubur, aneh nyala wah kehidupan yang jalani seterus yang sere hebat, sere serem, sere luar biase niki nggih, asyad ndeq kadu napi aran niki asyad, mun kadu asyad niki lamun bije jari sengaji nahu, ye teparan isim tafdil. Paling serem, paling hebat, paling berat. Asyad sangat hebat, paling hebat, paling luar biasa, paling berat. Ye kenen asyad niki nggih kehidupan setelahnya. Ini dalam kubur. Sengaq ndeq nape araq sampai 9 malem yaq teketuan. Terus teketuan nike, ndeq nape teketuan, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma qiblatuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka." Ndeq sebatas nike, laguq mulai leq tete bengen, mulai leq sipat 20, aneh, akidah, ilmu akidah juluq teketuan malik niki nggih. Sipat 20, aneh, pire sipat 20, mustahil bagi Allah dan seterusnya. Teketuan. ketuan, ilmu usul, ilmu akidah ketuan. Terus malik ilmu fikih, malik ilmu tasawuf, malik niki nggih. Teketuan niki nggih, malik deman saq lain-lain penuh pengetuanan niki. Malik masalah ape temgunean irup, ape temgunean ilmu, ape temgunean harte bende. Lamun harte bende niki telu teketuanan. Mbe jalan mauq, mbe lain beken, dait ape tam, pertame mbe jalan mauq niki nggih, mbe jalan mauq harte bende, ape kuat lalo ngerampok, misal niki nggih, lalo maling, nah, niki nggih, lalo tipu batur, misal mbe jalan mauq niki nggih, harte bende, ye pengetuanan araq telu nike. Saq kedue nike, mbe lain gunean, julu muri teketuan nike nggih, mbe lain gunean harte bende, apakah mun gunean untuk saq ndeq-ndeq, saq laguq, saq poyaq-poyaq, laguq lamun gunean untuk nafkah senine anak, untuk misal saq ibu-ibu gunean untuk beli kebutuhan kehidupan sehari-hari, ndeq lalo gunean isin lalo selengkoh care nani misal nggih, dedare-dare enges-enges, tebeng kepeng sejute misal siq semangun. Lalo chattingan SMS kance beraye selingkuh. Teketuan dah nike jari nyalaq nggih. Amaran nike jari mbe lai lapan julu muri teketuan, ni due teketuan nike. Nah, nike nggih. Nah, jari ni leq alam kubur niki luar biase nike nggih, pengetuanan lueq gati pengetuanan. Ndeq nape tebace siq Tuan Guru leq kubur nike doang. Lamun nike doang teketuan jaq, kanak kodeq doang mun apal nike nggih. Man rabbuka, hai Tuhan, Allahu Rabbi, dan seterusnya nike. Nah, itu kehidupan yang akan kita jalani yang ketiga, yaitu di alam barzakh. Nah, selanjutnya nike nggih, mun wah bi mate terus manusie selapuq, mate siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, malaikat Izrail, malaikat maut jari tukang embut nyawe, sembih. Karing sekeq makhluk. Makhluk karing sekeq, ndeq karing sekeq. Pertame, malaikat Israfil. Malaikat Israfil jari tiup angin sangkakala. Ndeqman, nggih. Kedue, iblis. Iblis atau setan niki ndeqman temateq. Nah, teperintah siq Deside Allah Taala, adeq saq mateq iblis, setan. Pas tecabut nyawe, tesentek bentek, tesentek tebentek niki nyawe iblis, setan, laknatullah niki siq malaikat Izrail, bakui sekeras-keras, base Deside Nabi, melolong, maraq napi istilah boboh nike, ngaung, siq pelih suare siq sakit, gati tecabut nyawe, tebentek bantek. Nggih, maraq pade sampe mate siq sakit, base Tuan Guru Jazi, sampe mate siq sakit niki, nggih. Ya ampun, temate malaikat Israfil. Nah, seterakhir mun karing mesaq malaikat Izrail, "Mun nani kamu cabut nyawe," manik Deside Allah Taala. Mun cabut dien siq malaikat Izrail, mun tes, tepui degamaq, ngeget. Malaikat te, "Woi, wah sakit, ya Allah, kesakit." Ndeq bani cabutan dien nyawe, nggih. Laguq temate siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mun sepi, sepi sowong dunie niki, ndeq naraq, ndeq naraq irup sekeq-keq makhluk selapuq lebih hancur, nggih, lebih hancur dunie niki. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua hancur, pana, nggih, hancur pan niki, pana, hancur kene niki. Hancur bumi alam, langit, wah kehancuran, wah ketiup trompet nike, kiamat nike, nggih, ndeq naraq sekeq-sekeq masih kecuali wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kecuali Deside Allah Taala mesaq masih. Dengan Deside Allah Taala jaq Tuhan, Sang Pencipta, Sang Khalik, ya perintah dunia akhirat, Raja di raja, Sang Malik nike, nggih. Setelah itu, tepetuis siq Deside Allah Taala, nggih, tepetuis, tepetuis malik selapuq, muq berangkat selapuq teleq kubur nike, tepetuis berangkat. Tegambaran di dalam Al-Quran tercerita, "Yauma yakhrujuna minal ajdats ka'annahum sira'a." Jari manusie-manusie niki selapuq sedunie niki tuis leq kubur masing-masing. Bagaikan cendawan yang tumbuh di musim hujan, base Nabi, maraq kayun tengkung saq tiwoq leq musim hujan, ye tetuis leq kubur selapuq bangkit, menin tekesuk-kesuk penenteng nike, mbit lainne, selung-selung wetan lait selapuq, wetan lait selapuq, ndeq tanu, ndeq bingung-bingung, wet langsung berangkat selapuq, belondang selapuq, ndeq naraq kadu kakian, walaupun napi araq sehelai benang nin teparan nike nggih, belondang selapuq, berangkat. Bila berangkat langsung menuju hamparan yang sangat luas. Hamparan nike teparan aran padang mahsyar. Mu padang mahsyar, mahsyar alun, ibu-ibu tiang yang dewek muliakan, sepengengat basen dengan toaq niki nggih, dengan ndeq tao mbe jage tao foto, mbe jage tao tunggak, ngengat kiri kanan, lebaye mbe jage foto tunggak, ndeq tao. Galuh, padang mahsyar, galuh, muq ie datar, basen Deside Nabi, ie tepang lurus maraq semen niki. Padang mahsyar, tepang lurus, tepang lurus, ndeq maraq leq dunie kan, araq dataran rendah, dataran tinggi, araq bukit, araq gunung, araq aiq, araq lolo, araq hutan kan. Mun to jaq padang mahsyar ie tepang, tepang niki bumi padang mahsyar, muq pasir atau geres bewarne putih, basen Nabi putih. Putih warne geres, ndeq maraq leq bawon dunie niki berang, mun to pante jaq araq warne putih geres niki nggih, nah maraq niki lah contoh. Nah, setelah itu matahari didekatkan di atas kepala kalian, basen Deside Nabi, ala qadri mailin. Sejengkal leq atas ulu, ie toq jelo, usan tepanah beting te, muq kancil sedunie mulai leq zaman Nabi Adam sampai kiamat, manusie pire triliun manusie jage kancil saling icaq-acaq saling padat njan, betekusan. Nah, jari betekusan nike lemaq sesuai dait amal tiang pelungguh sami. Saq lueqan amal jaq bagusan nembelan dinaungi oleh awan. Lamun saq lenge-lenge jahat-jahat dengan kafir nike jauh keruan, wah. Wah, kecololaq simbek mesaq, iman doang meni. Araq saq dengan Islam laguq jahat-jahat nike, dengan munafik-munafik nike misal nggih, lamun maraq tiang pelungguh sami saq beriman Islam, insyaallah nggih, munafik-munafik niki ngaku Islam laguq mun hancuran Islam leq dalem, pura-pura tame Islam laguq leq dalem kan hancuran Islam. Nah, jari pade nasib pendek dengan kafir fi asfalis safilin, ape sini, napi sini dalam Al-Quran niki nggih, asfala safilin, leq surah At-Tin kalau ndak salah niki nggih. Jadi paling bawah, paling rendah taoq niki nggih dengan munafik niki. Kemudian dengan Islam jaq berembe, tergantung amal tiang pelungguh sami nggih. Saq solahan amal bagusan. Lamun saq lengean amal jaq araq saq sampe maraq basen Tuan Guru, araq sampe ni kate kusen. Naen, lampaq naen, araq sampe betis, jengkul, lueqan dose malik sampe keng, lueqan dose sampe posek, sampe tiang, sampe dade, araq sampe belur, araq ulun malik ke kecelem karing iman. Nah, anu joloq lalo dose, ndeqn wah gaweq solah pade nike jaq santer lalo nike nggih. Nah, laguq insyaallah, insyaallah setelah jari leq padang mahsyar nike, insyaallah lamun kerang bace solawat jaq, insyaallah tersyafaat siq baginda Nabi. Nah, kemudian selanjutnya jari, Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat." Lemaq ie gentiq bumi saq mun taoq nani ni siq bumi saq baru. Manik Deside Allah Ta'ala, langit, langit saq baru. Nah, ie kene nike padang mahsyar nike bumi saq baru saq tepiaq siq Deside Allah Ta'ala, ndeqn bumi saq mangkin. Langit lemaq ndeq langit saq niki, langit saq baru malik tepiaq siq Deside Allah Ta'ala. Enggaq selapuq niki bersifat baru, wah naraq, wah ndeq. Lamun Allah Ta'ala jaq ndeqn baru, ie jaq ndeqn berubah, tidak berubah oleh masa dan zaman. Allah Ta'ala pencipta sang Khalik. Nah, kemudian langit-langit baru, kemudian bumi-bumi baru, hamparan padang mahsyar begitu luas, siq santer luas niki, saling ngicaq ndak siq panas, sehingge melondang selapuq, melondang. Nabi menceritakan bijen, ndeqn bijen, sebiniqan Siti Aisyah, bijen isiq Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, nggih. Jadi, jari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bedoe bije araq Siti Aisyah, ie tebait isiq Deside Nabi jari sebiniqan. Niki masih dedare, masih dedare ting-ting ulin tebait siq Nabi niki, nggih. Nah, niki. Nah, Nabi, basen Nabi becerite jok Sayyidah Aisyah, "Eh, Aisyah, lemaq ke padang mahsyar no, siq genting suasane, takut beret selapuq, ndeq naraq inget jok amal ibadah, selapuq inget dose doang, dose doang inget." Ie basen Nabi, sehingge selapuq takut saq bekuase lemaq Deside Allah Ta'ala. Nah, setelah nike akhirnya malaikat di dalam Al-Quran diceritakan, "Wa ja'al malaku wal malaku soffa." Diturunkan malaikat dari atas langit, langit saq baru lemaq ke padang mahsyar, bersaf-saf, dalam keadaan bersaf-saf, baris-baris, beleq-beleq gagah tinggal, nggih, beleq tinggal, gagah perkasa nike, jauq senjate nike, berembe jage ruen senjate, ndeqn care mangkin jauq berem, misal brimob-brimob tentara nike, muq ie yaq jagaq atas, maraq setan, setan mele lalo pelai, Mbe lemaq pelai, oleh tepemeneq malaikat niki beleq-beleq, ande nike manusie, jin, setan niki maraq-maraq tebeleq teres. Anggaplah niki padang mahsyar, jari tiang anggaplah misal tiang maraq malaikat, saq sekeq malaikat nike jauq senjate, maraq setan, mele pelai jauq to, lemaq pelai, mbe lemaq pelai, basen malaikat, tedemaq, loceq, tendes, saut, tendang, betul. Ndeq naraq leq pelai, wah tejagaq kelining siq malaikat, beleq-beleq. Inilah pasukan-pasukan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat gagah perkasa, para malaikat-malaikat. Jari, lahir setelah nike kehidupan te padang mahsyar, selapuq begege gentah, ndeq naraq inget jok ibadah, ndeq naraq inget jok pahale saq mun gaweq, basen Deside Nabi, kene si Sayyidah Aisyah, sebiniqan niki nggih, mun terus berembe ya Rasulullah, selapuq inget jok dose salah, jari dose salah doang senggitan telang anu, tepetelang siq Allah Taala tepelupaq ruen amal saq mun gaweq. Lupaq tetuah haji, lupaq tetuah ibadah, lupaq tetuah sembahyang, lupaq tetuah ngaji jok majelis taklim. Semuanya dose doang. Jadi, wah, sangat genting suasana saat itu, basen Nabi. Sehingga pada saat itu, "Al-amru yauma idzin asyad min an yanzura ba'duhum aurata ba'd." Basen Nabi jok Sayyidah Aisyah, pada hari itu saking gentingnya urusan di padang mahsyar itu, sehingga seseorang tidak akan bisa mengurus orang lain. Goyo nak tao saling ketuan, mbe inaq, mbe anak, mbe papuq, mbe bapaq, mbe semeton. Dengan urus dia dah dia tahu, niki nggih, niki sangat genting. Al-amru yauma idzin asyad min an yanzura ba'duhum aurata ba'd. Mun ndeq naraq dengan tao inget aurat, endah. Dendeq saq aurat dengan, aurat mesaq doang den wah perhatian. Beketuan Sayyidah Aisyah, sebiniqan Nabi, mutro berembe lemaq Rasulullah kan selapuq ni beronda. Jari dong saling inget, mamu inget nine, nine inget mamu, berembe ruan saling inget, selapuq. Basen Sayyidah Aisyah, "Oh, Aisyah, istriku tercinta," basen Deside Nabi, saking gentingnya keadaan suasana, ndeq naraq dengan tao saling kelengoq, basen Deside Nabi. Contoh mangkin, laeq waktu kejadian tsunami leq Aceh nike, gempa 8 koma mun ndeq salaq, langsung tsunami, sanike Aceh laeq taun 2005, inget tiang, waktu nike tiang masih ke Jawa, waktu nike nggih, masih kuliah laeq ke Jawa, tak momot, muq kejadian tsunami taun 2005, meloq-meloq tiang leq Pondok Batur, leq batur-batur mahasiswa, mahasiswa HMI araq lah, ie toq milu organisasi Himpunan Mahasiswa Islam. Bareng kance batur-batur nike, muq langsung setel berita, langsung kejadian tsunami leq Aceh nike, nggih. Taun 2005 waktu entaeq SBY jari presiden maraq nike. Waktu entaeq SBY jari presiden. Nah, jarin kejadian leq Aceh nike, araq sopoq polisi tewawancara leq SCTV. Niki nggih. Araq mate dila. Oh. Araq sopoq niki polisi tewawancara isiq wartawan leq SCTV taoq nike nggih. Napi isiq tewawancara? Polisi niki waktu halendur nike 8 koma dekeq tu dalem WC kadaq hajat isiq polisi niki. Dekin kadaq hajat leq dalem WC. Muq mesaq ante dalem WC tanpa sehelai benang isiq polisi niki. Aran dengan kadaq hajat jaq. Mut lepas no pakaian selapuq. Ndeq naraq sebiji-biji benang ndaraq, sehelai benang ndaraq si polisi. Pas begerik lendor no si polisi niki muk nyerutat lanjak lawang muk sugul. Sugul ngeleneng pelai dengan selapuq ndeq naraq dengan saling runguq. Leq rurung, oh, biur lantur, lendur landur niki nggih. Leq Aceh laeq nike, maka-maka momot selapuq menit tak inget dikeneh nyala ni mun langsung tombo apa-apaan. Tenjot lupaq anak. Nike nggih, baruq lendur baluq koma, mulai mato base Rasulullah sangat genting. Ndeq naraq dengan tao inget, di endah ndeq tao inget aurat, apalagi ya inget aurat dengan lain, nine inget aurat dengan mame, mame inget aurat dengan nine. Nike doang leq baun dunie barun baluq koma, wah lupaq, lupaq entan belonda. Adi rasen jauq be anduk kan laguq lupaq sama sekali siq tenjot tanjet. Nah, maraq nike tetebeng lemaq side side Allah Taala tu padang mahsyar. Lupaq juk ibadah selapuq, inget dose dah mut inget, wah leger takut sakit nike nggih, wah leger jari ndeq naraq sempat saling pedasan. Nah, nike kejadian lemaq leq padang padang mahsyar. Akhir napi nike, lapuq manusie niki kan kumpul leq zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Mu berembuk selapuq istilah rapat lah, musyawarah lantung setan-setan. Milu jin-jin, wah saling engat tu lantung jin. Mangkin leq bawon dunie niki jin ndeq cerminan ruen jin nike, laguq nie jamun engat tiang pelungguh sami. Nah, lemaq tu saling engat niki nggih. Mu sebaya umur, base Nabi pade 30 taun lebih. Ya umur selapuq nine mame pade bajang selapuq. Nah, jari sepakat, enteh ye lalo boyaq Nabi Adam, ye papuq balot, nenek moyang, ye datot, ye isiq manusie. Akhir berangkatlah manusie, ye lalo boyaq Nabi Adam nike, lalo boyaq Nabi Adam yang kembe, lelah lalo tepemomot, tepejeloq eleq padang mahsyar, sedangkan jelo ala qadri mailin, base Deside Nabi ni atas ulu toq jelo. Jari berembe kepanas, mangkin doang. Ampoq mbe te taoq jelo niki wai digamaq betekosan, lain kipas angin, lain lalo AC kadu tebang ande jebang napi kan. Lemaq tu atas ulu. Ya, ampoq maraq basen Tuan Guru nike, jari naraq saq kecelep siq embak mesaq tetu nike memang tetu pasti terjadi nike. Wajib percaya rukun iman kan, salah satunya percaya kepada hari kiamat atau padang mahsyar lemaq nike. Jari araq tenggelam isiq tekosen mesaq. Nah, berangkatlah manusia, berangkatlah manusia menuju kepada Nabi Adam. Boyaq Nabi Adam. Siq laeq boyaq Nabi Adam dan niniq kendait siq galuh ganyangan padang mahsyar niki nggih. Dende nah padang mahsyar, bumi doang niki Indonesia doang, misal atau Lombok doang mangkin. Ande ndeq kadu mobil, ndeq kadu Honda, ndeq kadu sepeda, buat saling boyaq, mbe leq saling boyaq. Kejauhan waktu pire jelo, pire minggu, bulan, bahkan bertahunan pada saling boyaq kan. Baru Lombok doang. Nike ngeleneng lampaq soal lemaq lampaq. Nike nggih. Lemaq mu galuh ganyang. Nah, sedangkan di akhirat itu, di akhirat nike pengendikan Deside Nabi tersebut di dalam Al-Quran, 1 tahun di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia, atau 1 hari di akhirat sama dengan 1000 hari di dunia. Ye pade kelaeq nike nggih. Mulemaq sampe nden puluhan tahun, bahkan ratusan tahun, basen Deside Nabi, bahkan sampe ribuan tahun. Penganjeng eleq padang mahsyar doang, tepemomot, wai side Allah Taala, tepemomot ke padang mahsyar beribu-ribuan tahun. Sedangkan 1 tahun di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia, mu berembe kelaeqen. Ribuan tahun, wallah. Wah, peneng peot, mu setan nyempat ulane, kebialo mau tamaq geng nerake, tamaq kuane. Wallah lalo ke akhirat nyempat bowo setan. Anjak lecek isiq malaikat. Dengan kafir, wah, kelelahan selapuq, kelelahan dengan Islam masih wallah. Ya Allah, ane kembe aruan tak mulai apet porot di padang mahsyar ni, laeq lalo, at kemben ni ape araq ane kembe, ya Allah, aruan tak mulai ape, ande tetamaq surge mu aruan tetamaq, ande nerake aruan meno lah. Saking laeq, tepenganjeng, tepemomot, eleq padang mahsyar nike. Ayo berangkat tiang pelungguh sami menuju Nabi Adam. Siq lelah saling boyaq aran triliunan manusie padet enjan. Be, taoq Nabi Adam dait ini dait kan. Ngone-ngone wah siq lelah, siq lelah tahir bedait kance Nabi Adam. Bedait kance Nabi Adam, gamaq Nabi Adam, papuq, napi unin teparan niki papuq baloq nenek moyang, embiq keletiq niki datoq moyang kita, datoq moyang Nabi Adam, ane kembe tulung taneh, apet poro eleq padang mahsyar ni laeq lalo, wallah, wah, ande tetamaq surge mu tamaq, taneh ande tetamaq nerake mu aruan tetamaq, ane apet poro di padang mahsyar laeq lalo penganjeng. Ye isi nike. Mu napi jawaban Nabi Adam? Akhirnya Nabi Adam bejawab, "Endeng maaf, beleq-beleq, umat manusia, bai baloq." Aran ite selapuq keturunan Nabi Adam. Bai baloq, anak jari bai baloq. Endeng maaf, beleq-beleq. Ndeq tao tulung, ndeq tao bantu jelo ni. Side haq meni keluem, sedangkan mesaq doang ndeq tao tulung diq. Aku laeq wah. Ndeq papiq Deside Allah Taala wah gaweq dose, padahal, dose ndeq tebeng dose, ndeq tanggep dose di sisi Allah. Lamun Nabi gaweq kesalahan, itu sebagai pelajaran, napi unin teparan, nike istilah lah kan. Jari ndeq tanggep dose, tidak dicatat sebagai dosa karena Nabi itu maksum dari dosa. Ha, ndeq tanggep dose, laguq mun anggep ndeq jari dose siq Nabi Adam, mun peberat ndeq. Aku laeq uwah kesuruq ndeq rapet-rapet leq buaq khuldi tie, base Nabi Adam, "La taqrabu, wa la taqrabu hadhihi syajarah." Jangan dekati pohon ini, kata Allah di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Laguq tegode siq sebiniqan, Siti Hawa aran dengan nine nggih. Nine nike lueqan napsu. Laguq taun buniq, dengan mame sekediq napsu, laguq mele nyerotok doang, niki nggih. Dengan nine lueqan, laguq penteran buniq. Akhirne tegode Nabi Adam siq sebiniqan, malik setan gode, tepisiq setan. Mun maq ndeq kaken buaq khuldi tie nani, ye sin heran setan iblis laknatullah alaih nike. Mun maq ndeq kaken yang tepentun jok baun dunie siq Allah Taala. Sengaq, hai-hai, kaken buaq khuldi tie, khuldi tie artinya kekal selama-lamanya kamu akan berada di surga, ye isiq, ye unin setan, iblis laknatullah alaih nike. Nggih, lamun maq ndeq kaken buaq khuldi tie nani, yang tepentun jok baun dunie, kakanen, adem tepemomot, adem kekal ti surge ni, kesenang ti surge, baun dunie, ape kaken lemaq, meno lah macem dan tegode. Akhir den bau tegode Nabi Adam setan, senine yang tegode sebiniqan, Siti Hawa niki, akhir dengan nine niki becat lemah, tegode akhir tetu, bau tegode. Mun gode mun anuq semame selakian Nabi Adam, ane kembeqin. Sekeq doang kembeq apel tie, misal atau buaq khuldi tie, ane kembeq sekeq doang, maeh ni melet laloq berembe jaq rase, enggaq-enggaq ndeq kuah rasaq ni. Selapuq hal lain jaq tebeng siq Allah Taala, bembean kelo, royeng, darana, kecuali yang satu ini, pohon khuldi ini, la taqrabu hadhihi syajarah. Nah, niki nggih. Akhiran, ngoneq-ngoneq aran dengan mame, wah, cinte lalo jok sebiniqan Nabi Adam, Siti Hawa. Ndeqn terpakse laguq, terpakse wah uni julu nikane. Akhire siq kangen lalo jok sebiniqan, mun petoq buaq nike sekeq, mun kelor daranan, mun terus mun beng sebiniqan nike. Itulah sebab murka Allah, usir siq Deside Allah Taala leq surge, tepentun jok baun dunie. Nah, ie mun inget lalo siq Nabi Adam nike, ie dose salaq tutuq beleq dose. Basen Nabi Adam, ndeq tao tulung mane, eh, manusie, eh, anak jari, bebalok, umat manusia seluruhnya, basen Nabi Adam. Aku doang nani berembe jage nasib ni, ini kaq selolo ini kendeq maaf, endeng ampun, wah, angkat tangan tinggi-tinggi, ye basen Nabi Adam. Akhir napi jawaban manusie selapuq? Lamun meno jaq Nabi Adam, berembe kentan nani mbe kelaiq? Ye, anu, niki pertanyaan tiang pelungguh sami. Jawab siq Nabi Adam, coba lalo boyaq sang Khalilullah, kekasih Allah. Sang kekasih Allah namanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu luar biasa, sangat mulia. Tejuluk Khalilullah, kekasih Allah. Ye boyaq coba nani. Insya Allah mun Nabi Ibrahim jaq tao bantu aneh ni. Berangkat, berangkat nike. Jari berangkat tiang pelungguh sami, kelampanan 100 taun, 1000 taun, kelelat. Akhir bedait dait Nabi Ibrahim. Pade pengetuanne jok Nabi Ibrahim, maraq pengetuanne jok Nabi Adam nike, "Tulung, ninin tulung, bantu kade taru mulai ti padang mahsyar niki napi yat gaweq, puruq gaweq, ade taru temulaiaq siq Deside Allah Taala, ande tetamaq jok nerake aden keruaq, ande tetamaq jok surge aden keruaq siq lelah lalo nganjeng, momot, pemomot leq padang mahsyar." Pade jawaban Nabi Ibrahim, "Endeng maaf, laeq aku wah begelut leq baun dunie sekali," basen Nabi Adam. Wah begelut leq baun dunie sekali, basen Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Muhammad nike bebase, Nabi Ibrahim nike ndeqn begelut, ndeqn termasuk dose, ndeqn termasuk begelut. Napi unin? Waktu kan laeq jauq sebiniqan, anak due kan sebiniqan, Siti Sarah dan Siti Hajar. Jarin, mun jauq sebiniqan sekeq, muq tetangkep, tetadang siq raje zolim, yang tebait sebiniqan kan, muq napi siq Nabi Ibrahim, "Hai tie," ni teketuan, "Oh, ni semeton laguq, semeton laguq." Nah, niki semeton, niki, niki nggih. Laguq maksud Nabi Ibrahim semeton sesama Islam, tetun semeton nike. Nggih. Tetun niki semeton, semeton sesama Islam. Jok senine niki semeton, masih senine, semeton se-Islam. Itu maksud Nabi Ibrahim, bukan bermaksud begelut atau berbohong. Niki nggih. Laguq mun anggap ndeq jari dose salaq, saq tutuq wah, tutuq beleq siq Nabi Ibrahim. Jari Nabi Ibrahim, napi base, "Oh, endeng maaf, angkat tangan, tinggal-tinggal, ndeq tao tulung, mangku doang berembe jage nasib nani." Ini selamat, ini kendeq berembe jage base Nabi Ibrahim. Apoq penggelut Nabi Ibrahim ni sekalian begelut, penggelut saq kenaq base Nabi Muhammad, ndeq tanggep dose siq Allah Taala. Itu bukan dosa, tapi dia menganggap dirinya sebagai berbuat dosa yang begitu berat. Apalagi tiang pelungguh sami, bilang menit begelut nggih. Badaq niki. Ya, masih misal selapuq niki nggih, begelut araq doang, begelut, manusia mahallul khata wan nisyan. Ha, maraq niki. Nah, akhir berangkatlah Nabi, berangkatlah manusia mau beketuan malik jok Nabi Ibrahim, mau berembe kentang lamun meno, Nabi Ibrahim, mbe lai lampaq aiq, atau endeng tulung. Oh, lamun meno jaq menintang, base Nabi Ibrahim. Araq sopoq rasul, nggih. Jarin kamu nani pade selapuq boyaq Nabi Musa, ie tejuluq Kalimullah. Orang yang pernah diajak bicara, enggaq-enggaqan manusia, rasul, nabi leq bawaq dunie, saq ketiraq ngeraos siq Deside Allah Taala laeq leq Bukit Tursina. Ie base Nabi Ibrahim jok umat manusia seluruh. Akhir nike berangkat tiang pelungguh sami manusia, berangkat menuju mencari Nabi Musa. Sampai ribuan taun siq lelah. Bedait kance Nabi Musa, pade pengetuanan tiang pelungguh, jawabannya pun sama. Endeng maaf, beleq-beleq angkat tangan, tinggal-tinggal. Ndeq ie tao tulung selapuq leq panjak Deside Allah Taala. Base Nabi Musa, "Sengaq aku laeq wah mateq manusie leq bawaq dunie, mun beleq lalo dose." Padahal saq mun mateq siq Nabi Musa nike, base Nabi Muhammad, adalah orang Bani Israel. Dengan Israel saq jadeq nike mangkin saq jajah Palestina nike, kaum Nabi Musa bernama Israel. Dengan Israel, pengikut Fir'aun, jahat, tao kafir, ie mun mateq siq Nabi Musa. Laguq mun anggap diriq Nabi Musa beleq lalo dose, ndeq ampunan, siq anggap diriq. Apalagi tiang pelungguh sami mangkin, oh, digambar bilang menit gawe dose. Akhirnya, pade jawaban berangkat, aneh menuju jok araq nabi rasul saq ndeq wah gawe dose. Tejuluq Ruhullah, kekasih Allah, Ruh Allah, orang yang suci, kudus, orang yang suci. Ai nike Nabi Isa, Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Akhir tiang pelungguh sami berangkat, lalu boyaq Nabi Isa, ngeleng leq padang pasar, gamuh ganyang, pire kali dunie kebeleq padang mahsyar nike nggih. Akhir-akhir ribuan taun ndeq iniq dait Nabi Isa, akhir bedait Nabi Isa. Bedait kance Nabi Isa, mun pade pengetuanan, pade jawaban Nabi Isa. Laguq aku ndeq kape, Nabi Musa kan suci, satu-satunya yang tidak pernah melakukan dosa. Laguq selapuq ndeq wah gawe dose, laguq artin ndeq wah tan merase bersalah, ndeq wah tan napi aran nike merase bersalah maraq saq baruq nike. Lamun Nabi Isa nike masih irup sampai mangkin, base ulama tetoloq leq langit. Laeq pas ie temateq Nabi Isa nike dengan Yudas Iskariot, dengan Israel nike langsung terubah mue Nabi Isa, ie temateq nike tesalib, ndeq Nabi Isa nike, nggih. Nabi Isa diangkat ke langit dan nanti di akhir zaman, sewaktu naq sugul Imam Mahdi, perang pimpin dengan Islam lawan dengan kafir, ndeq tao mateq Dajjal lemaq isiq, akhirnya Imam Mahdi ndeq tao kalahang Dajjal, akhirnya Allah menurunkan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun umur Nabi Isa nike 30 taun lebih. Keabadian umur, ndeq tekaken isiq zaman, ndeq tekaken isiq waktu Nabi Isa nike tetep umur 30 sampai mangkin, sampai lemaq tepentun jok bawaq dunie, tepentun lemaq bawaq dunie, ie lalo mateq Dajjal, mateq Dajjal bersama-sama dengan Imam Mahdi dan seluruh umat Islam. Niki Nabi Isa umur 30 taun, pade umur, ndeq umur saq tangkat naik jok langit. Tetep umur siq Deside Allah Taala, ndeq berumbu umur, tetep bajang gagah. Nabi Isa nike gagah ganteng, solah enges, mun ndeqman merariq, mun lemaq leq akhir zaman, tentu bawaq dunie, yang ikuti syariat Nabi Muhammad, yang merariq kance umat Nabi Muhammad. Ai jage tepilih lemaq dare nike bedoe, mudah-mudahan tepilih isiq Nabi Isa, amin ya rabbal alamin, nike nggih. Ai ente tepilih nike. Nike. Akhir Nabi Isa, napi base, ndeq tao tulung Deside Allah Taala. Coba lalo juk sang kekasih Allah, manusia paling sempurna, paripurna, kekasih yang paling disayang Allah. Andai ndeq tearaqan beliau no ndeq naraq tiang, ndeq naraq base Nabi Isa, ndeq naraq pelungguh sami, ndeq naraq dunia alam, yaitu kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya berangkat tiang pelungguh sami mencari Nabi Muhammad, bedait, begaq lelah juluq perjalanan ribuan tahun, satu hari di satu tahun di sana sama dengan 1000 tahun di dunia, santer lelah, nggih. Bedait kance Nabi Muhammad, muq napi base Nabi Muhammad, "Aku tebeng wewenang nani siq Deside Allah Taala," base Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad sujud, sujud Nabi Muhammad dengan sujud yang panjang, sujud yang dalam. Laeq gati sujud, sujud juk Deside Allah Taala. Muq teperiaq Deside Nabi Muhammad, ganggan panjang paling untangan, "Eh, kekasih Muhammad Rasulullah." Dalam Al-Quran, mesaq-mesaq Nabi Muhammad ndeq wah tetempuh, ndeq wah tesebut siq Allah Taala dengan sebutannya langsung, "Ya Muhammad," ndak pernah. "Eh, Muhammad," ndeq wah. Lamun nabi saq lain sebut aran, "Ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Nuh, ya Idris, Zulkifli," dan sebagainya. Namun Nabi Muhammad jaq dengan sebutan-sebutan yang indah, gelar-gelar yang mulia. Yasin. Yasin itu gelar kemuliaan Nabi Muhammad. Ya ayyuhan nabi, he nabi kaji, nabi, he nabi kaku Nabi Muhammad. Ya ayyuhan rasul, he rasul kaku. Ya, pokoknya mulia-mulia niki sebut Nabi Muhammad. Toha, gelar-gelar kemuliaan. Saking mulia tinggi derajat Nabi Muhammad niki. Akhir laeq gati sujud Nabi Muhammad, sujud saq laeq dalem panjang sujud. Teperiaq siq Deside Allah Taala, "Eh, kekasih Muhammad, taek, terus, terus, terus." Wah, wangkan setek sujud. Ape kemelean, kemelean sampean, ape kemelean yaq kabulan base, manik Allah, manik Allah Taala. Muq bebase Nabi Muhammad, "Ya Allah, wah laeq gati tepemomot makhluk-makhluk niki panjak-panjak pelungguh kaji, manusia-manusia niki muq silaq mulai hisab, mangkin muq silaq tunas ijin mulai hisab, perhitungan.